Республика ааспыт сыллаах түһүлгэтин Станислав Свинобоев, Мэҥэ Хаҥалас, аан дойду кубар Күөх хаһаайына Мандытан Виктор Тимур Арсланин Николаев. кэнниттэн өрүм көмүс медалиһа Россия дэннэрин икки төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна Казань куоракка Евгений аан дойду эдэрдэрин боруонса призера Станислав Северобоев. Батассаачыта Үөһээ Бүлүүттэн Егор Николаев. Республика ааспыт аадыһыттан 79 киилэҕэ 30 киһиттэн Көстөкүүн Кумасов кэнниттэн иккис миэстэлээх 15 сыллаах республика чемпионатыгар 70 киилэҕэ 35 киһиттэн боруонсала Уһаһалга республика уонахсы киһиттэн өрүм көмсөрүлэллээх. Егор Николаев Дмитрий Охотинҥа 15 19 сыллардааҕы икки төгүллээх боруонса призер, Дальний Восток бары мэтээллэрин командира, Индия Хунарсыатын Пуна куоратын бэйэтигэр бирииһигэр Егор Николаев. Ол кэмҥэ Стив Попов, Эдуард киилэ Чурапчы, Баһылай Кириллин Мэҥэ хапсыһаллар. Алматыттан Стив Попов 99 сыллаах республикаҕа баһыттаһыллаахха Таабыска кирииһигэр Эдуард киилэҕэ сүүрбүт киһи буолуон Хахаачча билиһин эдэрдэргэ уһаттаһаллаах чөмпүйүөнэ 18 сыллаах өрөм көмүс призера Арамаан Дмитриев уһаттаһаллаах норуотун каттааҕы тэһис турнирыгар тоҕус тустуу кэнниттэн хапсаҕай түһүлгэ ыытыллыбытыгар 66 киилэҕэ диэри 29 киһиттэн абсолютно чемпион Стив Попов кыһаллыбыта. Утарсааччыта Баһылай Кириллин Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Ахсаан Бенуга Станислав Василий Кириллин икки Махачча билигин боруонса призера, Дьокуускай куорат 19 сыллаах боруонса, Үүппүт кыһыллаах өрөм көмүс призера, Үүппүт кыһылга Баһылай Кириллин Петр Юмшанов бирииһигэр Бүтүн Россията турнирга Эдгордин киилэҕэ боруонса мэтээллээх. Бэлэмнэнэллэр бу көбүөргэ 86 киилэҕэ Ермолий Самсонов, Көстөкүүн Власов. Станислав Семеновоев былырыын Энтон Киилэҕэ 25 киилэни иккистээбитэ. Николаев былырыын Антон 9 киилэҕэ 30 киилэни иккистээбитэ. Маны таһынан Николаев Макайын үс төгүллээх призера. Оттон Станислав Семеновоев ахсыс спортивный Уус Алданнааҕы үлэтин чөмпүйүөнэ. Егор Николаевка Советский Союз спортун маастара, Аха Өрөспүүбүлүкэлээх тренерэ, Таджикистан Республикатын үс төгүллээх чемпиона Николай Романович Круглов көмөлөһө турар. Оттон Станислав Семеновка тренерэ, Советский Союз Саха спортун маастара, Дмитрий Коркин аатынан художественнай тренерэ лауреата, Аха үлэлээх тренерэ Василий Петрович Уваров үөрэммитин диэттэ. Иахан сыл ыныраа түгэн көмөлөһүннээх Василий Умаровы кытта армияҕа бииргэ холусулаабытым диэн үйэ аҥаарын ыныраа түгэн Инньэ гынан однокурсаабын кытта олус иллээхтик көрсөбүт. Биһиги кытта Чурапчы Халамыттан кэлин архитектор идэлэммит Николай Иванович Яковлев Саха сирин элбэх тренерэ Егор Иванович Яковлев убайа Егор Славович. Салайардар Николай Борисов, Денис Максимов. 86 киилэҕэ финалга тахсыһан тахсыыга алгы бердэ. Тимур Николаевка эмиэ 30 секунда биэрдилэр. Ахсын күрэхтэһии матчаастан хаалларыа. Бастаан бүгүн финалга тахсыбыт уолаттар хаабылыттарбыт моҕостор боруонса бирэни былдьаһыыга быраабылар иһин барыллааһын хапсыгыларын ыытыллахтара. Нога көмөрүнэн Саха Республикатын Айкарскай чемпионатыгар 66 чемпионатын бэйэлэрэ былдьаһыы буолуоҕа. Станислав Быйыл Сергей командаттан 170 оҕостуктар. Былырыын Хапсайы бүтэрэ минута хаалла. 29 командаттан 199 кыттыбыта. Мэҥэ Хаҥалас бастаабыта. Чурапчы иккис, Сунтаар үһүс, Уус Алдан төрдүс, Үөһээ Бүлүү үһүс, Нам алтыс, Таатта сэттис, Кэбээйи ахсыс, Ньурба тохсус, Горнай онус, Телевидение 11-ис, Хаҥалас 12-ис, Дьокуускай 13 миэстэлэрин Город Николаев тренера, Академия тренера, Николай Романович Крылов, бу тренер билиҥҥи спортинга кэскиллэммитэ Станислав Силовоев.